Kalang lang gaw Karai Kasang kyu hpyi ai hpe jahten kau ya, shaloi anhte grai chyeju dum ra ai. Anhte lam hpe ya ngai hpang daw na makam masham gaw, ngai byin mayu lam hpe Karai Kasang gaw atsawm sha kyu hpyi ap da sai, hten mat sai, shaloi grai kabu hpa re, Karai Kasang a myit ai lam anhte hta grau tsaw ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai hpawt bai jawm gun la na matu ga baw gaw, Na a lam Yehowa hpe ap ya u, ngu ai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 37 kaji 5 kaw na chyum daw hpe n-gun la ga, ngu nna tsun mayu hku re. Ndai gaw, masum lang tsun da, Na a lam Yehowa hpe ap ya u, da, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin na ra ai. Grai yu shin ai e, Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin na ra ai. Anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam wa, kalang lang tinang lu ai n-gun atsam, nyan marai hpaji, ja gumhpraw sutgan, arawng aya hpe e anhte kam let, asak hkrung chye ga ai. Dai hpe ginlut jang, anhte manu mana bai machyi hkrum rai nna, n pyaw ai, prat wa nga shakre pyi yak na ram n pyaw mat ai lam ni byin tai wa. Ndai hpe Dawi hkawhkam gaw, shi a mahkrum matup hta shi hkam sha lam hta hkan nna, ndai mungga hpe shi ka ai re hpe mu lu hku re. Dawi gaw sagu rem ai yu yu ma sha re ai. Rai timung, Karai Kasang shi hpe jai lang dat jang, shi gaw n-gun kaba dik ai Goliat hpe mung shi gasat dang kau lu ai. Shi ndai hku rai Karai Kasang jai lang ai majaw, rawt hkrai rawt, rawt hkrai rawt jang, Shawlu hkawhkam bai myit n pyaw wa, Shawlu sat ai ahkying, Dawi gaw mawn mi, dai majaw Shawlu hta Dawi grau nga ai law, nga jawm mare ting ting garu rai jang, shi grai myit n pyaw wa. Ndai zawn re prat ni hpe ma shi lai di wa. Bai shi hkawhkam tai nga hpang, Uria a madu jan Bathsheba hte shut sai. Ndai shaloi shi hpe Karai Kasang mara jaw ai. Ndai ni hpe bai hkam sha. Ndai mahkrum madup ni, shi a prat na mahkrum madup ni gaw, shi hpe ndai mungga ka shangun nga re. Masha chye hte sha n byin ai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham u, shi shabyin na ra ai, ngu hpe shi atsawm chye na mat ai hku na ka da ai re. Nambat lahkawng mungkan majan ngut ai hpang, ndai hpyen laru hkrum hkra ai ma ni, kanu kawa si ma ai ni, amyu myu re jahkrai n mai re ma ni, yawng hkra hpe ndai pawn ba da ai, lanu lahku da ai, ndai mahamik de na ni, ndai lanu lahku ai bungli hpe galaw ai da. Shaloi, shana yup wa na rai sa yang jang, ma ni hpe lusha hkru hkru jaw ai, shanhte shana a jang, rawt gyek wa ni, rawt kajawng wa ni, marawn wa ni, yup dam dam ai, amyu myu nau law ai majaw, ndai hku hkru hkru jaw sha na shayup ai da. Rai tim, gade hkru timung, shana a jang, ngai hpe hkye la rit law, anu e, awa e, marawn wa amyu myu hkrap gyek ai ni grai law wa ai da. Dai shaloi shanhte myit hpaji shara ni gaw kaning de a ta nga nga, yup na mahkai, lusha ma hkru hkru jaw sha ai da, ngut jang, pawng mung kaba ba law ai galaw shangun na hai, dai hpe ma ahpum da shangun rai nna, shayup ai da. Dai shana gaw ma ni grai su su yup sai da, grai yup pyaw let nhtoi htoi ma ai da. Anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam ma, ndai majan ngam ma ni zawn re myit masa, anhte hta lama ma lu da jang sha, anhte hta lu ai atsam marai hpe lu lang jang sha, hkrung grin lu na shadu ai. Ndai zawn re myit masa ni anhte kaw du chye ga ai. Kaja wa nga yang, htaw Shakawn Kungdawn 23 kaw tsun sai, sagu rem wa, rem ai npu na sagu ni hpe zawn, anhte hpe Karai Kasang bausin lanu lahku nga ai, ngu hpe, anhte wa malap kau ai ahkying aten ni nga ai re. Kaning re ten hta timung, rem ai wa nga, ndai Dawi shakawn ai hku n tsang ra. Covid ten hta mung, anhte lai lu ai, sha na lai lu sai. Nagit ten hta mung lai lu sai. Majan gade htat timung, ya mung htat nga ai, rai tim, anhte hte Karai Kasang rau nga. Anhte gumhpraw pyi lu sa lu, ngai grai sut su sa lu nga na, lani mashat manga lang n mai sha, n lu wa mung sha lu sha re. Anhte ngai grai hkum tsup sai, grai lu sai nga nna, mawdaw kaja hkrai manga mari da timung, tinang jawn na mawdaw gaw langai sha re. Dai pyi dung shara langai sha nga, na na dung shara nga mai gaw masha ni na matu re. Nta hkan hkawhkam sofa ni hpring hkra hkra mari dang da timung, nang dung na lahkum gaw langai sha re. Nga mai gaw masha ni na matu re. Anhte hpe Karai Kasang yu taw ai, bausin taw nga, ndai hpe anhte n dum jang, anhte mi na majan ngam ma ni zawn re, hkrit kahpra kajawng chye ga. Dai majaw gaw, na a lam ap ya u da, kamsham u da, shi shabyin na ra ai. Shi shabyin ai hku hkan yang, anhte grai nga pyaw na hpe anhte malap kau ga ai. Ya anhte n pyaw gaw, anhte lam n ap ya ai, atsawm n kam ai, shaloi Karai Kasang ma n shabyin ai. Anhte a atsam nyan hpaji machye machyang kaw kam nga ga ai re majaw gaw, anhte Karai Kasang a shabyin ai lam hpe tup hkra n lu la hpe mu lu hku re. Ya anhte myit yu na matu gaw, anhte Karai Kasang kaw kyu grai hpyi saga, lusha gam kyu hpyi ai, manu mana hpyi hpyi law. Kyu hpyi yang, Karai Kasang n madat ya, n madat ya hta n-ga na ha, grau pyi sawng wa, grau pyi jam jau wa re mung, anhte katut sha chye ga. Ndai zawn re rai sa i nga jang, anhte gara hku ma n lu pyaw, anhte lam shi kaw n ap ya re hpe anhte sak hkrung ai kaw dan dawng nga hku re. Mungkan masha myit ru myit tsang ai lam hkrit hpa law law re. Mungkan masha yawng hkrum hkra, dai kaw anhte hkrai n mai ai. Karai Kasang kaw ap da ra, shaloi nang myit pyaw myit sim myit sa kabu gara lu la na re. Kalang lang anhte kalang lang sha n rai kyu hpyi ni, Karai Kasang n madat ya ai, grau pyi jam jau wa ai, ndai zawn re lam hpe ma chyeju shakawn ra, kyu hpyi yang n lu ai asak hkrung lam hpe Karai Kasang up nga ai, Karai Kasang jaw ai re, chyeju re ngu hpe, dai ram du hkra anhte lu hkam sha na, ndai chyum mungga hta sharin nga re. Anhte mahkawn hti hkum 429 nambat 2 gaw, kaning nga ga si rawng a ta nga, kyu hpyi yang madat ya ai hte ningdang ai Karai Kasang a chyeju re. Ngai ndai ga si nnan na yang, grai mau a, kyu hpyi Karai Kasang ngu gaw, kyu hpyi yang galoi mung madat ya wa, sha hpyi jang yawng madat ya wa, yawng jahkum tsup ya wa re, dai hku chye na. Rai timung, ndai chyum, ndai mahkawn ga hta, kyu hpyi yang madat ya mai hpe Karai Kasang madat ya, kalang lang ningdang kau ya ai. Ndai ni hpe anhte n dum sagawn ga, dai gaw anhte lam ap ya hta gawng kya ai lam re hpe mu lu ai. Kalang lang gaw Karai Kasang kyu hpyi ai hpe jahten kau ya, shaloi anhte grai chyeju dum ra ai. Anhte lam hpe ya ngai hpang daw na makam masham gaw, ngai byin mayu lam hpe Karai Kasang gaw atsawm sha kyu hpyi ap da sai, hten mat sai, shaloi grai kabu hpa re, Karai Kasang a myit ai lam anhte hta grau tsaw ai hpe mu lu ai. 1993 kaw na, Nixon hkun a kaw ai kadun mi ngai laika langai mi mung hti dat ai. Dai gaw Nancy Beya ngu wa, America kaw na England de wa ai, nbungli lamat mari da ai, kyu grai hpyi kamsham ai num re majaw, grai madu wa kasha ni kaw wa na matu, nbungli lamat atsawm mari da ai. Rai timung, shi sa wa na jahpawt hta nbungli hpang hkrat mat ai. Lam amyu myu jaw nbungli hpang hkrat mat ai, n lu jawn mat ai. Shaloi Karai Kasang ngai hpe ndai zawn rai duk hka jahkrum ai, nye ja gumhpraw mung grai sum sai ngu nna, shi Karai Kasang hpe shani tup pawt ai Karai Kasang ngai ndai ram ram kamsham let kyu hpyi nga yang, nang ngai hpe ndan rai tsin-yam jaw ngu grai pawt ai. Rai tim, pawt mai na hka shin shat sha ngut na shana de, TV hpaw dat yu yang, breaking news nga kaw pru wa ai da. Dai shiga kaw e, dai shani shi jawn ang ai nbungli, Alaska lejawng lai, UB gade nga kun, dai wa yawng hkra, du hkra ladaw majaw, nbung laru hkrum nna, Pacific lamukdara de hkrat bang mat sai da. Dai kaw hkan jawn ai, ndai passenger ni hte e, nbungli magam gun ni yawng hkra, marai 100 jan si mat sai ngu, shi TV kaw mu hti ai da. Shaloi she shi Karai Kasang hpe, "O, Karai Kasang nang ngai hpe hkye la, mai kaja, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shi, ndai zawn re tsin-yam tsindam kaw na shi mu mada lu sai hku re. Anhte buga na, shayi sha Ahpa Lut ngu ai mahkawn langai mi nga, moi jahku shi jan ning hta Mandalay hte Myitkyina lam na pran nna, mahkrai di mat nna, myihtoi toi hte nawng masha yawng si mat ai shaloi, shi na mabyin, shi buda de sa hpang hkrat ai, lam amyu myu majaw hpang hkrat mat ai, kajawng kaja buda kaw du yang she, myihtoi u aw soi sai ta, shaloi shi dai kaw jawn dat ai, lam kaw lamat jep ni lamat jep yawng, dai myihtoi n re ai ta, shaloi she dam kayat ai, dam kayat ai gaw 6000 kayat ai ta, shi lu ai gumhpraw pyi 4000 jan sha lu ai, rai tim tawngban nna shalai kau, shi hkum shi gai n rai tum, Karai Kasang hpe ngai kyu hpyi da ai rang ngai ndai hku jam jau ai, ngu nna shi grai pawt let, hkawng me hte matsan mayan rai shat pyi n lu sha, ndai Myitkyina de wa ai ta. Myitkyina kaw du ai hpang shiga gaw, shi jawn na, lama na shi ding ding, shi myihtoi hte shi lahkum nambat hte jawn na rai yang gaw, dai myihtoi gaw mahkrai gyi ai kaw yawng lawm mat sai. Dai majaw, anhte kalang lang kyu hpyi yang Karai Kasang n madat ya, dai hpe Karai Kasang hpe grai chyeju dum ra, anhte lam shi hpe ap ya jang rai sai, shi shabyin na ra ai. Ndai asak hkrung lam hta ap kau jang anhte myit pyaw lam ma lu la na re. Hkrun lam hkawm yang mung, dai majaw kalang lang gaw, hkrun lam hkawm yang, hkrun lam gaw hpyen n hkrum na, majan n byin na, marang n htu na, nbung n bung na, jan n ja na, ndai asin, ndai madang hpyi sha gaw, anhte dai ni kung kyang wa sai Hkristan ni gaw, dai hta loi mi tsaw ra. Marang n htu na, ya anhte gaw hkungran poi galaw mayu ai lamu marang hpe up sin ya rit n ra. Anhte galaw mayu lam mahkra Karai Kasang gaw ap da jang, shi shabyin na ra ai ta. Marang htu ra yang mung htu u ga, apup sha ra jang mung apup sha kau, jan ja yang jan ja na, mahkalawng byin ra jang mung byin la kau, hpa ra, majan byin wa jang mung yau sai la, majan kata kaw timung Karai Kasang hte rau rai na rai nga, nsang daw na, sanat hkra na si mat tim, rai sai ga rai nga la, kalang mi si ra chyalu sha ai re gaw. Dai majaw gaw, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham u da, kamsham jang lu ap ya, ya atsawm n kam jang, atsawm n lu ap ya, shi shaloi shi shabyin na ra ai, mungga gaw dai hku sa ai. Ya anhte Shakawn Kungdawn 23 hpe hkaja yu shaloi, ndai sagu rem champion Dawi tsun da, tsit lali ai udat shara hte ngwi ai hka kau de woi sa wa ai nga, ngwi ai hka kau ngu hpa hpe tsun ai i ngu hkaja yu yang, sagu rem ni gaw jahpawt 4000 ram kaw na rawt nna, sagu rem wuhpung ni hpe tsit lali ai udat shara ni de udat shi yaw, jan pru wa, shani 10,000 ram jan kahtet wa sai nga, sagu ni hka grai lu mayu sai nga jang, sagu hpe hka shi yaw yang da, lu ai hka, hpungla nga ai hka kaw ai, sagu hpe hka n mai shi yaw ai da. Hpa majaw, shi dai kaw shawng lagaw shawn bang na hka lu taw nga yang, mun hku nna she hka ni yawng hkum te lung wa nna, hka hpunla kachyip mi nawng rai jang, shi dai kaw galau bang na yawng si mat wa baw ni re da. Dai majaw sagu rem ni gaw, sagu ni e hka n shi yaw shi yang, hka hpungla shawng sat kau ai, still water nga, quiet water nga, dai hku tsun da. Hpungla n nga ai kaw shi sagu ni hpe hka jaw lu ai da. Dai hpungla sha n lu sat kau dingsa, shi sagu ni hka gade ngat timung, n jaw lu ai da. Dai majaw anhte kalang lang byin mayu ai mungkan hta, hpaji chye mayu ai, ja gumhpraw grai lu mayu ai. Rai timung, Karai Kasang anhte gade sut su mayu timung, anhte rai n rai shi jang, aten n du shi jang, Karai Kasang gaw sut su na ahkang n jaw ai da. Karai Kasang gaw akyu hpyi yang, kyu hpyi shagu lu, kyu hpyi shagu lu ya rai yang pyi hkrit ra da lu. Karai Kasang gaw masha langai mi hpe jahtum kau sana, jahten kau sana nga jang, hpyi mahpyi mahkra jaw dat wa da. Dai pyi hkrit ra ai da. Dai majaw ra ra rai nna, Karai Kasang shabyin ai shaloi hpe hkam la lu na matu gaw, anhte a lam hpe Yehowa hpe ap ya na grai ahkyak ai. Shaloi anhte nga ngwi nga pyaw, rem ai wa lata na re, aten du jang shi anhte hpe jaw na re, tan manga sha re na kasha san poi awng wa ai ma hpe, sengke kaba langai mi mari ya nga gade a put tim, nang kawa n lu na n rai, shi hpe n kam jaw na ma n rai, ma matu sengke ndai, manghkang tai na, asak hta hkra wa na zawn rai jang, nang kawa re majaw n jaw ai. Dai daw hpe anhte chye na hkap la na grai ahkyak ai. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 55 kaji 9 hta e, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, ngai myit mang ai lam ni, nanhte a myit mang ai lam ni hta grau tsaw nga ai da. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang hpe kam ga, anhte lam shi hpe ap ya ga, shi shabyin na ra ai. Chyeju kaba sai.